Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Oix maaih wuonh nyei gorn-ndoqv, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo cingx haih maaih siang-ziangh maengc. Bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo hnyouv, maaih gorn-ndoqv wuonh yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonh nyei gorn-ndoqv, oix zuqc doqc Ging-Sou hnoi-hnoi, zuqc daux gaux caux Ziouv ziangh jienv, dorh zien leiz daaih longc yiem mbuo maengc. Maaih gorn-ndoqv wuonh yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonh nyei gorn-ndoqv, oix zuqc hoqc zuov Ziouv nyei maengc, maaih hnyouv ngaengc zoux eix aapv eix, weic zuqc zuiz bun gorn-ndoqv maaih wuonh. Maaih gorn-ndoqv wuonh yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih horpc fiem dongh eix, cingx jorm hnyouv juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx, dongh Ziouv benx ziangh bun mbuo zoux nyei gong, dongh hnyouv fu-sux Ziouv lungh ndiev mienh cingx taaih Tin-Hungh. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu gengh maaih hungh hec zoux. Saadaan oix daaih hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Laaix zuiz nduoh zoux hnyouv houv mbuo oix gunv mienh, daaih ganh guaix maaih zipv mienh kuinx nyei waac, kungx lorz sienx fim coux, naaiv se caeqv nzaanv nyei gorn-baengc. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu yaac oix zuqc zatv ganh. Maaih douc ganh nyei nza'hmien yaac zipv mienh kuinx mbuo. Zuqc daux gaux doqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux, yaac nqoi eix tov Singx Lingh daaih tengx mbuo. Lomh nzoih bun Singx Lingh zieqc jienv cingx haih dongh diuc hnyouv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv meih gengh longx haic, meih korv-lienh haic yie mbuo, meih hnamv haic yie mbuo. Zaangc Diex, meih zanc-zanc caux fiem taux yie mbuo nyei maengc, mv gunv faix fai hlo fai nyungc-nyungc, Ziouv meih hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, hiuv duqv yie mbuo buangh zuqc nyei, hiuv duqv yie mbuo buangh zuqc nyei ciouv nyei jauv, hiuv duqv yie mbuo buangh zuqc longx nyei sic. Zaangc Diex, norm-norm ziangh hoc meih mv leih go yie mbuo. Zaangc Diex, haaix zanc haiz yie mbuo leih go meih, weic zuqc yie mbuo ganh leih go Ziouv hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih oc, weic zuqc meih dongh nyungc Ziouv, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun meih mv hnamv yie mbuo. Mv gunv gorngv yie mbuo buangh zuqc nyei, mv gunv yie guaaic lungh yiem ga'ndiev ndau, mv gunv haaix nyungc baac, Zaangc Diex, meih nyei hnamv se biux mengh yiem Yesu Giduc. Yie mbuo laengz zingh naaic, bun yie mbuo baamh mienh, bun yie mbuo zuiz-mienh haih zieqv duqv meih nyei en zingh, zieqv duqv meih se dongh haaix dauh zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv, bun yie mbuo longc yie mbuo nyei maengc, longc dongh yie mbuo maaih nyei diemv-diemv qiex haih fu-sux meih, haih hiuv duqv meih, haih ei jienv meih za'eix zoux yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, tov Ziouv koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih longc yie mbuo nyei qiex baaux nzung ceng Ziouv, bun yie mbuo haih longc yie mbuo m'normh muangx Ziouv nyei waac, haih longc yie mbuo nyei maengc haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie tov meih zorc ganh bun Tin-Hungh, hnangv ziex nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maaih maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv gorx-youz mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic ziex duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx mbuo zaangc ceng Tin-Hungh. Mbuo yiem naaiv mingh i ziex hlaax nyieqc oc, mbuo juangc jienv hoqc taux ih norm hoc-dauh. Janx nyei waac gorngv caux Tin-Hungh gorngv waac fai gorngv benx mbuo nyei daux gaux waac. Ih hnoi benx da'nyeic ginc oc. Liuz nor mbuo hoqc taux Talking to God Part 2. Janx nyei Ging-Sou yiem Nehemiah chapter 1, verse 4 to 11 oc. So mbuo Mienh nyei Ging-Sou naaic Ne^haa^mi fai Ne^haa^mai oc. Mv gunv mbuo hnangv nor gorngv baac daaih zeiz nyei fih hnangv nyei. Liuz nor Janx nyei hoc-dauh mbuo gorngv Talking to God Part 2, Nehemiah's Prayer. Caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Naaiv benx da'nyeic ginc. Liuz Ne^he^mai nyei daux gaux waac. Mbuo hoqc taux ziex laanh mienh naaiv Ging-Sou oc, mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh gorngv waac. Liuz zoux haaix nyungc ninh mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, liuz Tin-Hungh dau ninh mbuo daux gaux waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Weic zuqc sai-gorx mbuo gorngv, Ziouv aah, njaaux yie mbuo daux gaux. Gan jienv Yesu mingh wuov deix mienh mbuo gorngv, Njaaux yie mbuo daux gaux nor, mbuo mv baac zuqc tov Tin-Hungh njaaux mbuo daux gaux nyei. Weic naaiv ninh gorngv hnangv nor mbuo mv baac fih hnangv nyei, mbuo jiez gorn mbuo hoqc nyei hoc-dauh, mbuo jiez gorn daux gaux ndaangc oc. Liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv haaix nor caux ninh gorngv waac. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih nyei waac, laengz zingh meih nyei en-zingh, laengz zingh meih nyei fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh yie mbuo ih zanc maaih qangx haih zueiz jienv naaiv, haih maaih qiex, haih maaih maengc, haih maaih m'normh, haih muangx taux meih nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, koi nqoi yie mbuo heuc gaengh, bun yie mbuo ih ndorm haih zipv duqv Ziouv nyei waac, haih dorh mingh longc duqv horpc yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo gauh haih caux Ziouv jiu tong, gauh haih caux Ziouv gorngv waac, gauh haih caux Ziouv daux gaux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, Janx nyei waac gorngv Talking to God Part 2 naaiv oc, Nehemiah's Prayer. Caux Tin-Hungh gorngv waac benx da'nyeic ginc oc. Ne^he^mai daux gaux. Ne^he^mai Sou da'1 zaang, yie doqc yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc oc. Ih hnoi doqc camv nyei, yie gorngv zoqc nyei weic zuqc ninh daux gaux nyei waac zungv gorngv duqv mengh baeqc mi'aqv. Mbuo mv zuqc porv mengh ndongc haaix weic zuqc ninh daux gaux naaic gorngv duqv mengh nyei, maaih yietv maaih nyeic nyei. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mangc jienv oc. Liuz nor mbuo caux jienv yie doqc. Ninh gorngv, Naaiv se Haa^kaa^li^yaa nyei dorn, Ne^he^mai, nyei waac. Yiem Aa^taa^se^sitc zoux Mbe^sie Guoqv nyei hungh diex 20 hnyangx wuov hnyangx, Ki^lepv Hlaax, yie yiem Susaa domh zingh wuov zanc, maaih dauh yie nyei gorx-youz, Haa^naa^ni, caux deix mienh yiem Yu^ndaa Deic-Bung daaih. Yie ziouc naaic taux zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon Zingh Guoqv maengx cuotv aengx nzuonx daaih nyei Yiutai Mienh, yaac naaic Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jauv-louc. Ninh mbuo mbuox yie, yiem Yu^ndaa Deic-Bung zuqc guaatv mingh, zuqc duqv maengc cuotv aengx nzuonx daaih nyei mienh zuqc doh naanc kouv haic, yaac zuqc diev nyaiv. Ye^lu^saa^lem Zingh laatc mbaang nzengc, ninh gorngv, gaengh yaac zuqc douz buov waaic nzengc. Ninh haiz taux zoux haaix nyungc zuqc daux gaux oc. Ninh haiz naaiv deix mienh gorngv taux naaiv deix sic liuz, yie haiz naaiv deix waac, yie ziouc zueiz njiec nyiemv, Nzauh ziex hnoi yie yiem lungh zaangc Tin-Hungh nyei nza'hmien zei maiv nyanc haaix nyungc daux gaux. Mbuo mangc gaax ninh daux gaux nyei waac hnangv haaix nor oc. Yie gorngv, Ziouv, lungh zaangc nyei Tin-Hungh aah! Meih se hlo haic, oix zuqc gamh nziex nyei Tin-Hungh. Meih ei jienv meih laengz nyei ngaengc waac hnamv dongh hnamv meih nyei, yaac ei jienv meih nyei leiz-latc zoux nyei mienh. Tov Ziouv nungx m'zing mangc yie, baeng normh muangx yie, meih nyei bou, ziangh hnoi ziangh muonz, ziangh hnoi ziangh muonz nyei tov, weic zuqc meih nyei bou, I^saa^laa^en Mienh, daux gaux. Yie nyiemv yie mbuo I^saa^laa^en Mienh nyei baamz zuiz zoux dorngc bun meih, liemh yie ganh caux yie nyei douh zong mienh. Yie mbuo zoux waaic zoux orqv camv nyei bun meih. Yie mbuo maiv ei jienv meih paaiv bun meih nyei bou, Mose, nyei leiz-latc caux lingc caux leiz. Tov Ziouv jangx jienv meih paaiv bun meih nyei bou, Mose, nyei waac. Meih gorngv, Se gorngv meih mbuo maiv ziepc zuoqv nyei gan yie, yie oix bun meih mbuo nzaanx mingh yiem maanc fingx mbu'ndongx. Se gorngv meih mbuo nzuonx daaih lorz yie, yaac ei jienv yie nyei leiz-latc, maiv gunv meih mbuo zuqc nzaanx mingh taux lungh gorn gauh go jiex nyei dorngx, yie oix yiem wuov dorh meih mbuo nzuonx daaih gapv zunv yiem yie ginv daaih nyei liepc nyei mengh wuov norm dorngx. Naaiv deix mienh se meih nyei bou, meih ganh nyei baeqc fingx, dongh meih longc meih nyei domh qaqv caux meih nyei henv haic nyei buoz njoux cuotv daaih nyei mienh. O Ziouv aah! Tov meih baeng normh muangx yie, meih nyei bou, nyei daux gaux waac caux a'hneiv taaih meih nyei mbuox wuov deix zuangx bou daux gaux nyei waac. Tov Ziouv tengx yie ih hnoi haih zoux duqv cuotv yaac bun lungh, hungh diex nqoi eix yie wuov zanc yie zoux tengx hungh diex bouh diuv nyei domh jien. Mbuo buatc taux ninh daux gaux nyei waac njaaux taux mbuo camv nyei. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux mbuo gorngv daux gaux fai jiez gorn mbuo gorngv taux gorngv daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Daux gaux naaiv maaih ziex nyungc waac yiem naaiv Ging-Sou oc. Maaih deix ninh gorngv taux daux gaux naaic gueic njiec Zaangc Diex nza'hmien. Maaih deix naaic Ging-Sou ninh gorngv heuc Ziouv nyei mbuox, nyiemv jienv heuc Tin-Hungh mbuox. Maaih deix ninh gorngv taux gorngv heuc lorz Tin-Hungh nyei hmien, yiem Tin-Hungh nza'hmien mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mv gunv hnangv nor baac mv deix waac zungv gorngv taux gorngv mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac. Tin-Hungh heuc sienx ninh nyei mienh caux ninh gorngv waac daux gaux oc. Daux gaux naaic benx hnangv nor. Mv daan naaiv Tin-Hungh ninh laengz jienv gorngv ninh laengz dau sienx Tin-Hungh mienh nyei daux gaux waac. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh gorngv mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo zuqc longc sienx fim, mbuo zuqc maaih suonc hnyouv, mbuo zuqc tov duqv horpc Tin-Hungh. Mv baac ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh maaih nyungc nqaeqv jienv mbuo nyei daux gaux nyei waac caux mbuo caux Tin-Hungh jiu tong. Ninh gorngv mv nyungc naaiv nqaeqv jienv oc, weic zuqc mbuo tov naaic dorngc fai weic zuqc mbuo sueih zunx morh linc mbuo fai weic zuqc mbuo bun zuiz gunv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo bun zuiz gunv mbuo nyei maengc, mbuo bun zuiz morh linc mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz gorngv normh ndung, mv zeiz gorngv ninh m'zing maengh mangc mv buatc mbuo nyei sic, muangx haic mbuo tov nyei. Mv baac ninh weic zuiz nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh, torngv jienv oc, bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Ninh gorngv taux naaiv nor, weic naaiv mbuo cingx daaih hoqc taux ziex laanh mienh yiem naaiv Ging-Sou, zoux haaix nyungc ninh mbuo daux gaux naaic Tin-Hungh dau ninh mbuo daux gaux waac. Zoux haaix nyungc nzunc baav mbuo daux gaux naaic haaix jangx Tin-Hungh mv haiz mbuo nor, mbuo haiz hnangv nor. Liuz mbuo mangc taux Ging-Sou, zoux haaix nyungc dongh mv deix mienh naaiv, hnangv mbuo mangc taux Yesu nyei nyungc zeiv, ih hnoi mbuo mangc taux Ne^he^maa nyei nyungc zeiv, zoux haaix nyungc ninh daux gaux naaic Tin-Hungh dau ninh daux gaux waac. Mbuo hoqc taux mv laanh mienh naaiv, mbuo zuqc hiuv duqv deix ninh nyei jauv-louc, mbuo hiuv duqv zoqc nyei taux ninh nyei maengc. Ne^he^maa nor maaih buonv sou ei jienv ninh nyei, maaih camv mienh maaih deix mbuo zungv gaengh doqc taux ninh buonv sou fai oc. Mv baac mv dauh mienh naaiv ninh benx I^saa^laa^en nyei mienh oc. Yietc nyungc zeiv mbuo mangc taux zoux haaix nyungc Tin-Hungh muangx ninh nyei daux gaux nyei waac. Ninh nyei mbuox naaic heuc Ne^he^maa oc. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv nor, ninh gorngv ninh nyei daux gaux nyei nyungc zeiv naaic, mbuo buatc taux nyei. Mv daan gorngv ninh daux gaux naaic ninh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, ninh nyiemc ninh zuiz hnangv. Mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh naaiv ninh mv fingx mienh nor, I^saa^laa^en Mienh naaiv Tin-Hungh ginv nyei fingx oc. Tin-Hungh mbuox mv deix 12 fingx I^saa^laa^en Mienh. Yiem wuov mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv taux zinh ndaangc naaic mbuo buatc nyei oc, yiem wuov loz-ngaengc waac mbuo buatc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz oc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Liuz wuov zuqc hnoi naaic Tin-Hungh oc buatc mienh camv jienv mingh oc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc baamh mienh zoux zuiz, Tin-Hungh bun oc wuom yiemx lungh ndiev oc, liuz bun yietc buonc mienh cuotv daaih. Mv baac liuz mv buonc mienh cuotv daaih oc, liuz nqa'haav mienh camv jienv mingh, ninh mbuo aengx zoux zuiz oc. Liuz Tin-Hungh ginv yietc buonc mienh, ninh mbuo heuc Apc^laa^ham oc. Liuz Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun ninh gorngv oix bun meih nyei zeiv-fun buangv nzengc lungh ndiev. Liuz wuov zuqc hnoi naaic Tin-Hungh bun mv fingx mienh jangv jienv mingh oc, camv jienv mingh, hiaangx jienv mingh. Mv baac bun hiaangx jienv mingh dongh mv buonc mienh oc, yietc buonc mienh Tin-Hungh lengc jeiv ginv ninh mbuo daaih bun mienh mangc taux Tin-Hungh. Gorngv se dongh haaix dauh bun ninh mbuo oix lorz Tin-Hungh, oix mangc buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh njang-laangc naaic mangc dongh mv buonc mienh. Liuz wuov zuqc hnoi mv buonc mienh oc, Tin-Hungh bun ninh mbuo njiec daaih yiem jienv I^yipv Deic-Bung oc. Liuz yiem naaic daaih yietc ninh mbuo douh zong camv jienv mingh, yiem naaic hiaangx jienv mingh. 300 lengh hnyangx yiem naaic, naaic ninh mbuo hiaangx gorx camv gorx, deix baav maaih 40 mienh. 4 million deix dorngx ninh mbuo fingx mienh hnangv nor naaic camv. Mv baac liuz ninh mbuo yiem naaic liuz siang-hungh cuotv daaih hoic ninh mbuo zoux ziex nyungc, hoic ninh mbuo kouv. Liuz hoic ninh mbuo dingc ninh mbuo zuiz zoux ziex nyungc nyei. Liuz ninh mbuo nyiemv tov Tin-Hungh, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, bun Mose daaih dorh ninh mbuo cuotv deic-bung-huaang. Yiem naaic deic-bung-huaang nyei ziangh hoc oc, liuz Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv, liuz Tin-Hungh gorngv oix bun Mose caux jienv ninh mbuo mingh. Mv baac liuz cuotv jienv deic-bung-huaang liuz, weic zuqc Mose oc qiex jiez daaih, liuz ninh mv duqv bieqc duqv Tin-Hungh laengz nyei deic-bung, Kaa^naa^an Deic-Bung. Mv baac Tin-Hungh ndaangc ninh oix jiex, Tin-Hungh dorh ninh mbuo souv jienv i norm dorngx mbong, ninh mbuo gorngv ceix fuqv caux zuqc zioux nyei mbong oc, bun mbuo hiuv taux. Ninh gorngv, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv, I^saa^laa^en Mienh aah, mbuo 12 fingx mbuo haiz oc, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux, Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei leiz zoux, mbuo zuqc zioux, zuqc hoic. Naaiv yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou 28 zaang oc. Liuz zuqc hnoi nor hnangv nor daaih oc, Tin-Hungh gorngv naaic liuz zuqc hnoi nor ninh mbuo jiex taux Kaa^naa^an Deic-Bung daaih, dauh doic mienh ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac nyei. Cuotv liuz naaic ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Nqa'haav ninh mbuo zoux zuiz jienv mingh, camv jienv mingh oc, liuz ninh mbuo longc hungh, Tin-Hungh bun ninh mbuo ginv hungh daaih, ninh mbuo ganh ginv hungh daaih. Liuz nqa'haav yietc kang jiex yietc kang oc, liuz taux Solomon Hungh, Tin-Hungh yaac gorngv daaih dongh deix waac, O Solomon aah, se gorngv mbuo muangx nyei waac nor, mbuo duqv yie nyei fuqv, meih yaac duqv zoux hungh yietc liuz caux meih. Mv daan hnangv, meih mv muangx nyei waac, meih zuqc zioux, zuqc hoic, zuqc kouv, zuqc naanc zingh. Solomon ninh mv muangx oc, longc yietc cin dauh auv, liuz longc ninh auv naaic zaangc zienh nyei auv oc, ninh auv dorh jienv zienh daaih, ninh zaangc zienh caux jienv ninh auv. Liuz wuov zuqc hnoi ninh leih ziex nyungc. Weic naaiv ninh se daaih gorngv ninh waac naaiv kungx-morngh, kungx-morngh, nyungc-nyungc se kungx-morngh. Mbuo buatc nyei, guai jiex dauh mienh, benx jiex dauh mienh, ninh nyei maengc naaic hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc nyei, ninh mv muangx Tin-Hungh waac liuz, ninh buangh zuqc naaiv yiem Da'yietv Hungh Douh Sou 11 zaang wuov. Liuz wuov zuqc hnoi ninh buangh zuqc kouv ziex nyungc oc, liuz ninh zoux hungh, ninh nzuonx seix liuz oc, ninh mbuo yiem deic-bung bun nqoi zoux i norm deic-bung. Yiem wuov baqv bung oc, Northern Kingdom, baqv bung naaic 10 fingx yiem naaic. Liuz wuov zuqc hnoi ninh yiem ga'ndiev oc, wuov naamh bung naaic, Southern Kingdom oc, maaih i fingx mienh, Yu^ndaa caux Mben^yaa^min, ninh mbuo benx i guanh hnangv nor daaih. Mv deix 10 fingx mienh oc, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei waaic sic benx i guanh daaih. Da'ziepc fingx wuov deix naaic ninh mbuo daaih yiem naaic mingh zoux waaic jienv mingh, liuz Tin-Hungh bun wuov Atc^si^lie Janx zorqv ninh mbuo mingh zoux bou oc. Liuz ninh mbuo za'naaic nzaanx nzengc, ninh mbuo sienx zorpc, ninh mbuo zorpc nzengc zaangc zienh zoux zuiz nyungc nzengc mi'aqv, caux jienv Assyrian Janx. Mv baac dongh i fingx mienh, Yu^ndaa fingx wuov, dongh Yesu nyei douh zong fingx naaic, ninh mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv nyei. Mbuo buatc Ndaa^ni^en mbuo, mbuo buatc Ne^he^mi, Ezra mbuo deix guanh oc, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc zoux bou, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz nor, yie bun ganh fingx mienh daaih zorqv mbuo dingc mbuo zuiz. Ninh mbuo mv muangx oc. Mbuo buatc nyei Ye^le^mi donv ninh mbuo, I^saa^yaa donv ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv muangx oc. Liuz nqa'haav Tin-Hungh zorqv ninh mbuo dingc zuiz 70 hnyangx oc. Liuz wuov zuqc hnoi zorqv ninh mbuo dingc zuiz zoux ziex nyungc. Ne^he^mi naaiv daix ninh die mbuo oc, zuqc Mbaa^mbi^lo^ni Janx zorqv mingh zoux bou. Liuz mv baac deix baav ninh cuotv seix naaic yiem Mbaa^mbi^lo^ni Deic-Bung oc. Yie mbuo zoux bou liuz wuov zuqc hnoi naaic, Mbaa^mbi^lo^ni Janx aengx ceng-hlo oc. Liuz wuov zuqc hnoi Tin-Hungh aengx bun ganh fingx Janx daaih hoic ninh mbuo Persian, heuc Persia Janx daaih zorqv ninh mbuo oc. Naaiv mbuo doqc mv buonv sou naaiv hnangv nor nyei, mbuo zuqc hiuv duqv deix ninh mbuo nyei history, ninh mbuo jiex daaih nyei jauv. Liuz wuov zuqc hnoi naaiv ninh, Tin-Hungh liuc leiz ziangx ninh zoux nyei gong. Ninh zoux nyei gong naaic jienv jiex nyei gong oc. Yiem wuov hungh nyei nza'hmien weic zuqc hnangv nor, ninh hnoi-hnoi ninh duqv buangh hungh. Hungh maac zungv duqv buangh haic, mv baac ninh naaic hnoi-hnoi duqv buangh hungh. Maaih leiz gorngv ninh nyei maengc naaic gengh ziepc zuoqv nyei, ninh nyei maengc naaic gengh zingx nyei, ninh nyei maengc naaic gengh maaih hnyouv. Mbuo buatc hungh bungx hnyouv nyei, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hungh mv baac hnangv nor. Liuz naaiv mbuo buatc hnangv nor, jiez gorn naaic hnangv nor. Liuz naaiv wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax oc, zoux haaix nyungc ga'naaiv ninh zuqc daux gaux oc. Mv mbuo buatc nyei, ninh ziepc zuoqv nyei mbuo buatc taux oc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx ninh nyei maengc hnangv nor taux liuz, zoux haaix nyungc ninh daux gaux oc. Mbuo buatc Tin-Hungh oc, zorqv liuz mv deix 70 hnyangx liuz oc, Tin-Hungh jiez gorn koi nqoi gaengh bun mienh nzuonx I^saa^laa^en Deic-Bung, nzuonx ninh mbuo Ye^lu^saa^lem oc. Liuz wuov zuqc hnoi dauh guanh ninh mbuo nzuonx liuz, buatc mienh oc, ninh mbuo dauh guanh nzuonx liuz ninh mbuo mv sienx oc, ninh mbuo zuqc zoux gorx-bou nzuonx mingh, ninh mbuo daaih mv sienx Tin-Hungh mi'aqv. Da'nyeic guanh oc, Ezra dorh jienv ninh mbuo nzuonx mingh, ninh mbuo buatc, o, gengh mv sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo njaaux ninh mbuo oix zuqc gan longx Tin-Hungh, oix zuqc sienx Tin-Hungh. 14 hnyangx jiex liuz oc, Ne^he^maa aengx nzuonx mingh oc, tengx ninh mbuo zaqc goux ninh mbuo nyei, liepc ninh mbuo nyei laatc gaengh fai ninh mbuo njongc fai oc. Naaiv naaic mbuo doqc taux naaic hnangv nor nyei. I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo buatc nyei, ninh mbuo nyei buangh zuqc nyei sic naaic hnangv nor. Liuz mbuo mangc taux oc, ih hnoi mbuo mangc taux Tin-Hungh oc, Ne^he^maa hnangv nor caux Tin-Hungh gorngv waac yiem mv deix sic nyei jauv. Naaiv ninh naaic ninh nyei maengc naaic ninh njien-youh nyei oc. Ninh nyei maengc naaic njien-youh nyei, da'hnangv mbuo Meiv Guoqv deic-bung mienh nor, mbuo taux naaiv daaih mbuo duqv njien-youh nyei. Mv maaih nyungc nyauv taux mbuo, mbuo yiem mv nyungc deic-bung naaiv. Mv baac mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei gorx-youz yiem dieh norm deic-bung, mbuo haiz fienx naaic, mbuo cau fiem taux nyei fai? Mbuo tov Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac hnangv ninh mv nor nyei fai? Naaiv naaic njaaux taux mbuo ih hnoi naaic hnangv nor nyei. Ninh mv mangc taux ninh nza'hmien buonc duqv njien-youh aqv. Ninh mangc taux ninh gorx-youz, ninh nyei loz-deic-bung. Ninh zungv yiem jiex oc, naaic ninh domh mienh mbuo yiem nyei dorngx hnangv. Mv baac ninh cau fiem taux naaic nyei. Nor mbuo mangc ga'naaiv hnangv nor. Da'yietv mbuo mangc taux Janx nyei waac gorngv circumstance of his prayer. Weic haaix nyungc oc ninh daux gaux? Yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo daux gaux naaic zuqc maaih nyungc nyei oc. Weic haaix nyungc mbuo daux gaux? Ne^he^maa oc, ninh daux gaux zoux haaix nyungc daux gaux? Ninh gorngv, Yiem ninh maengc oc, mbuo buatc nyei, ninh ganh nyei maengc hnangv yie gorngv nor, ninh naaic zoux hungh nyei gong, hnoi-hnoi buangh hungh oc. Ninh zoux nyei gong naaic jienv haic nyei gong, yietc nyungc gong naaic. Naaiv ninh mv zuqc nzauh taux haaix nyungc oc, ninh seix naaic ziangx aqv nyei. Mv baac ninh mv cau fiem taux ninh ganh. Ninh zoux haaix nyungc daux gaux oc, weic zuqc hnangv nor ninh hnamv taux ninh nyei mienh. Jiez gorn mv dauh mienh naaiv ninh gorngv taux, weic zuqc ninh zoux nyei gong mv daan bun mienh hiuv duqv ninh hnangv, mv baac bun mienh hiuv duqv ninh die. Nzunc baav naaic hnangv nor nyei oc, mbuo nyei fu'jueiv zoux nyei gong naaic aengx taux mbuo nyei domh mienh. Ninh gorngv mv dauh mienh naaiv ninh se Haa^kaa^li^yaa nyei dorn. Bun cing ninh gorngv Ne^he^maa mv norm mbuox naaiv maaih camv mienh heuc, mv baac ninh gorngv mv maaih mienh juangc wuov dauh die. So naaiv jienv nyei mbuo mangc taux fu'jueiv zoux nyei gong aengx taux domh mienh nyei. Ninh gorngv taux gorngv ziex doic mienh mbuo mv haiz jiex ninh die oc, mv baac buatc ninh dorn zoux nyei gong, ninh dorn nyei daux gaux, ninh dorn zoux nyei maengc, mbuo jangx taux ninh die se dongh haaix dauh. Ninh gorngv bun cing gorngv ninh naaic mv caux ganh dauh mienh, mv zeiz gorngv hnangv pou-tong nyei Ne^he^maa aqv. Ninh naaic ninh gorngv yiem Aa^saa^sitv oc, naaiv gorngv Artaxerxes oc, naaic yiem zoux Mesie Persian guoqv nyei hungh. Mv dauh hungh naaiv yiem ninh mbuo wuov gitv lungh ndiev naaic benx duqv hlo jiex nyei hungh. Gunv nyungc-nyungc wuov dauh hungh oc. M'dangv mbuo ih zanc ih gitv lungh ndiev oc, Meiv Guoqv hungh naaiv mv gunv gorngv mbuo hnangv nor mangc taux ninh mv baac yiem naaiv lungh ndiev naaic benx yietc dauh duqv hlo jiex nyei hungh. Weic zuqc ninh nyei qaqv ninh hatc maaz naaic hlo jiex nyungc-nyungc oc. Ninh mbuo maaih nyei jaa-sic, ninh mbuo maaih jaa-muotc naaic, lungh ndiev naaic gorngv taux maaih deix naaic faix nyei deic-bung naaic zungv maiv haih beiv taux. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv dauh mienh ninh zoux nyei gong, Ne^he^maa naaic, ninh tengx mv dauh hungh zoux gong. Ninh naaic hnangv nor, ninh se hungh diex nyei, duqv bungx hnyouv jiex wuov laanh mienh. Ninh tengx hungh diex yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, mv nyungc gong naaiv gauh jienv jiex. Hungh maac naaic, ninh mbuo hungh maac naaic, naaiv gorngv maaih domh yinh nor hungh maac daaih hnangv. Mv zeiz naaic hungh maac ganh yiem hungh maac nyei biauv, hungh diex ganh yiem hungh diex biauv. Mv baac mv dauh mienh ninh nyei gong naaic, ninh hnoi-hnoi duqv buatc hungh diex. Ninh zoux nyei gong naaic, ninh gauh jienv jiex duqv mienh tengx hungh diex caangh laangh nyei gong, weic zuqc ninh zoux nyei gong naaic hungh diex bungx hnyouv jiex. Zorqv hungh diex mv bungx hnyouv naaic, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mienh haih doqc nyei oc. Mv zeiz hnangv ih gitv mbuo lungh ndiev, ih zanc naaiv mbuo nyei deic-bung mv baac daaih maaih nyungc mienh nyei, mbuo mv gorngv taux lorqc, maaih mienh tengx hungh diex seix hnaangx nyei mienh maaih hnangv nor nyei. Mbuo hiuv duqv yaac yiem Janx-Kaeqv deic-bung zoux hungh nyei mienh haaix dauh baac weic zuqc nzauh jienv mienh doqc hungh oc, liuz naaic maaih mienh oix zuqc seix ndaangc liuz daaih bun ninh mbuo nyanc. Ninh nyei gong naaic hnangv nor nyei, jienv jiex nyei gong yietc nyungc naaic hnangv nor seix ndaangc. Weic naaic maaih hnoi-hnoi ninh duqv buangh taux hungh hnangv nor. Ninh nyei gorx-youz zoux haaix nyungc ninh zuqc daux gaux oc. Ninh nyei gorx-youz daaih taux liuz, mbuo hiuv duqv oc, maaih mienh daaih taux mbuo deic-bung oc. Hnangv maaih deix mienh yiem dinh norm deic-bung daaih taux mbuo deic-bung nziaauc, mbuo naaic taux mbuo nyei loz deic-bung hnangv nor nyei fai? Ninh naaic hnangv nor nyei. Maaih deix mienh yiem wuov oc, Ne^he^maa oc, maaih deix mienh mingh yiem wuov mingh taux wuov daaih liuz ninh hnangv nor naaic taux ninh mbuo. Ninh gorngv ninh nyei gorx-youz Haa^naa^ni caux deix mienh yiem Yu^ndaa Deic-Bung daaih oc, ninh ziouc naaic taux deix mienh dongh guaatv mingh Mbaa^mbi^lon Guoqv wuov deix mienh wuov, ninh mbuo nzuonx daaih hnangv haaix nor. Ninh gorngv lenh oc, mbuo nyei gorx-youz dongh wuov ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac oc, ninh mbuo domh mienh mv muangx Tin-Hungh waac, zuqc zorqv mingh zoux bou yiem norm Mbaa^mbi^lon Saengv, Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Mv baac ninh mbuo fu'jueiv yiem wuov cuotv seix hlo daaih oc, liuz ih zanc ninh mbuo duqv nzuonx mingh ninh mbuo loz deic-bung deix, ih zanc ninh mbuo hnangv haaix nor. Ninh cau fiem taux mienh nyei nza'hmien buonc oc. Naaiv hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv mbuo taux naaiv daaih oc, naaiv yietc nyungc bun mbuo fangx taux nor, mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih njien-youh mi'aqv, mbuo mv zuqc hnamv taux mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, mbuo nyei Iu-Mienh, mbuo nyei fingx yiem ganh norm deic-bung dongh ninh zuqc kouv nyei deic-bung. Mbuo ganh duqv longx gaux aqv. Ninh mv zeiz hnangv nor, ninh hnamv taux ninh nyei gorx-youz nza'hmien buonc. Ninh gorngv yiem wuov Mbaa^mbi^lon duqv nzuonx daaih wuov deix, ninh naaic taux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jauv-louc. Mv zeiz gorngv naaic taux hiuv duqv hnyouv, naaic taux hiuv duqv mangc gaax ninh hnangv haaix nor haih zoux, hnangv haaix nor haih tengx. Mbuo mienh nyei waac naaic gorngv taux gorngv ninh guen taux nyei, ninh guen taux wuov deix mienh nyei sic nyei, horpc zuqc guen taux. Nyungc baav mbuo mv horpc zuqc guen, mv baac nyungc baav naaic mbuo horpc zuqc guen taux nyei. Liuz wuov deix mienh hnangv nor mbuox ninh gorngv yiem Yu^ndaa Deic-Bung zuqc guaatv mingh duqv maengc cuotv daaih wuov deix nzuonx daaih nyei mienh zuqc doh naanc kouv haic, yaac zuqc diev nyaiv. Ye^lu^saa^lem Zingh laatc mbaang nzengc, zingh gaengh yaac zuqc douz buov waaic nzengc. Ninh ganh nyei maengc ninh duqv longx oc. Ne^he^mi naaiv ninh duqv longx haic, yiem wuov hungh weic, yiem ganh norm deic-bung zoux dongh hlo jiex dauh hungh nyei bou, duqv longx haic. Mv baac ninh hnamv taux ninh nyei loz-deic-bung, ninh die mbuo yiem nyei deic-bung, gengh maaih kouv naanc, zuqc hoic zuqc nyaiv. Ye^lu^saa^lem Zingh ninh mbuo njongc, ninh mbuo laatc mbaang nzengc, win-wangv haih bieqc bieqc zuqc cuotv. Maaih leiz gorngv zanc-zanc zuqc mienh jiex jauv jatv jienv ninh mbuo norm mienh. Mv daan gorngv jatv taux ninh mbuo mv fingx mienh, mv baac jatv taux ninh mbuo Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei. Mangc gaax naaiv mbuo Tin-Hungh henv haic maah! Zoux haaix nyungc bun mbuo hnangv nor zuqc mbaang nzengc? Maanc toix ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, mv baac ga'nyiec nyei mienh mv hiuv duqv. Sorng mbuo doqc jienv Ne^he^mi Sou mingh wuov doqc nor, mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh mbuo hnangv nor gorngv, Tin-Hungh fungc haih tengx mbuo, mangc gaax mbuo ndongc naaiv kouv. Ninh gorngv, yie haiz naaiv deix waac. Se gorngv mbuo haiz taux mbuo nyei mienh yiem dinh norm deic-bung, haiz taux mbuo Iu-Mienh nyei dinh norm deic-bung, ninh mbuo kouv haic. mv maaih hnaangx nyanc, mv maaih Ging-Sou, mv maaih dienx taaih muangx taux kuv fienx. Ninh mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, mv maaih ndie-sai tengx, mv maaih ndie nyanc, mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo mv guen mv goux taux mbuo fai nuqv taux mbuo, guen taux mbuo nyei maengc. Ne^he^mi ninh gorngv, yie haiz naaiv deix waac, yie zueiz njiec nyiemv nzauh ziex hnoi. Yiem lungh zaangc Diex nza'hmien zei maiv nyanc haaix nyungc yaac daux gaux. Mbuo haiz mbuo nyei Iu-Mienh oc, haiz mbuo nyei fingx, haiz mbuo nyei loz deic-bung, haiz gorngv mbuo mienh yiem wuov Janx-Lauv deic-bung sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, ov, naaic yiem go gorngv zinh ndaangc yie mbuo kouv daaih se daaih biaux daaih naaiv. Mv gunv taux ninh mbuo fai gorngv mbuo cau fiem taux ninh mbuo, mangc gaax yie mv haih tengx nyungc-nyungc lorqc, mv baac dongh haaix nyungc yie haih tengx nyei, dongh haaix nyungc yie haih zoux nyei, haih weic bun ninh mbuo gauh haih sienx wuonv deix Tin-Hungh, gauh haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo haiz mbuo nyei mienh yiem dieh norm deic-bung naaic, mbuo hnangv nor nyei fai, nuqv taux mbuo nyei maengc nyei fai? Naaiv daux gaux hnangv naaic, weic naaiv ninh se daaih zuqc daux gaux, weic naaiv ninh se daaih zei oc, weic naaiv ninh se daaih nyiemv taux dongh ninh buangh ninh mbuo haiz taux nyei. Liuz mbuo mangc gaax ninh hnangv nor daux gaux, mangc muonc deix ninh daux gaux nyei waac oc. Ninh gorngv ninh daux gaux waac, ninh nyei confession oc, ninh nyei confession, ninh yiem ninh nyei prayer, nyiemc zuiz nyei daux gaux. Maaih camv yaac mbuo haiz taux mienh zuqc dingc zuiz fai haiz taux mienh buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo mv zeiz nyiemc zuiz lorqc. Mbuo mv tengx mienh nyiemc zuiz, mbuo ganh mv nyiemc taux mbuo zuiz, mbuo gorngv, O, tov Tin-Hungh tengx, tov Tin-Hungh tengx. Mv baac mbuo buatc nyei oc, Ne^he^mi ninh haiz liuz mv deix oc, ninh hnangv nor tengx oc, dongh ninh haih nyei ninh tengx. Da'yietv jiex nyungc ninh haih oc, tengx ninh mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Ninh hiuv duqv ninh gorngv, naaiv ninh gorngv aqc nyei bun ninh, ninh yiem hungh weic, mv haih liemh zeih gorngv zoux jienv hungh nyei gong gorx haih mingh. Mv baac jiez gorn da'yietv nyungc ninh haih zoux oc, ninh gorngv aqc nyei bun ninh mv baac bun Tin-Hungh naaic maiv aqc haaix nyungc. Yiem Ye^le^mi Sou 32 zaang 17 yiemc gorngv, bun Tin-Hungh maiv maaih haaix nyungc aqc jiex ndaangc. Yiem mbuo maengc naaic deix baav aqc nyei oc, mbuo mv haih zoux, mv baac Tin-Hungh haih zoux nyei. Mbuo haiz taux mienh qiemx zuqc nyei, mbuo gorngv, O, aqc nyei bun yie, mv baac Tin-Hungh naaic mv aqc bun Tin-Hungh. Jiez gorn mbuo tov Tin-Hungh, jiez gorn mbuo daux gaux caux Tin-Hungh, bun mbuo nyei hnyouv haih maaih hnyouv korv-lienh taux, maaih hnyouv haih cau fiem taux, maaih hnyouv haih guen taux. Ne^he^mi ninh daux gaux jiez gorn da'yietv jiex nyungc yiem da'hmz yiemc wuov ninh gorngv, Ne^he^mi ninh zieqv duqv Tin-Hungh yaac nyiemc Tin-Hungh. Da'hmz yiemc ninh gorngv, Ziouv, lungh zaangc nyei Tin-Hungh aah! Meih se hlo haic, oix zuqc gamh nziex nyei Tin-Hungh. Meih ei jienv meih nyei laengz nyei ngaengc waac hnamv dongh hnamv meih nyei, yaac ei jienv meih nyei leiz-latc zoux nyei mienh. Ninh gorngv lungh zaangc Diex, lungh zaangc nyei Tin-Hungh aah! Maaih leiz gorngv ninh zaangc dauh Tin-Hungh naaiv gunv nyungc-nyungc dauh Tin-Hungh. Gunv nyungc-nyungc dauh Tin-Hungh oc, hnangv haaix nor ninh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic ziepc zuoqv oc, ninh hnangv nor gorngv ninh daaih hnangv wuov nor. Mv gunv gorngv nzunc baav mbuo buatc mv zeiz hnangv nor, mbuo nyei m'zing, baamh mienh m'zing buatc hnangv nor, mv baac Tin-Hungh gorngv zuiz ninh zuqc dingc, ninh daaih zuqc dingc. Zaih dangh nziouv zanc hnangv. Weic naaiv ninh jiez gorn ninh gorngv, Ziouv aah! Meih baengh fim haic, yie hiuv duqv nyei oc, mv deix mienh zuqc kouv weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv baac ih zanc yie hiuv duqv maaih deix ninh mbuo goiv hnyouv, ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Maaih deix ninh mbuo goiv hnyouv tov meih korv-lienh ninh mbuo. Ne^he^mi oc, nyiemc zuiz tengx I^saa^laa^en Mienh. Naaiv naaic maaih deix naaic, deix baav mv zeiz mbuo ganh zoux, mv baac mbuo maaih buonc caux jienv ndaam-dorng nyei. Zuiz naaic hnangv nor, mbuo ganh nyei buoz mv duqv zoux, mv baac mbuo maaih buonc nyei. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, deix baav mbuo zoux nyei zuiz dangv jienv mienh lorqc, bun mienh mv muangx Tin-Hungh waac. Mbuo maaih buonc ndaam-dorng taux ninh mbuo zoux nyei jauv, weic zuqc mbuo zoux nyei oc. Ninh gorngv eix leiz ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv, Tov Ziouv nungx m'zing mangc yaac baeng m'normh muangx yie. Mbuo jangx diuh hnangv I^saa^yaa gorngv oc, se gorngv mbuo maaih zuiz yiem mbuo hnyouv, Tin-Hungh mv zeiz gorngv m'zing mangc mv buatc, m'normh muangx mv haiz, mv baac weic zuiz nqaeqv jienv. Ninh gorngv yaac naaiv ninh nyiemc zuiz oc, meih nyei bou ziangh hnoi ziangh muonz nyei weic meih nyei bou oc, I^saa^laa^en Mienh daux gaux. Ninh gorngv, Yie ziangh hnoi ziangh muonz mv zeiz gorngv daux gaux dangh hnangv, haiz ninh mbuo liuz gorngv dangh liuz mv zeiz oc. Ninh gengh zei jienv nyanc hnyouv ziangh hnoi ziangh muonz daux gaux weic ninh mbuo. Gengh cau fiem taux ninh mbuo nyei, Yie nyiemc, yie nyei nyiemc I^saa^laa^en Mienh nyei baamz nyei zuiz zoux dorngc bun meih, liemh yie ganh caux yie nyei douh zong mienh. Mbuo jangx jienv oc, zien-zien ninh yiem wuov deic-bung hlo daaih, yiem Mbaa^mbi^lon mienh hlo daaih, yiem Persie Janx zorqv ninh zoux hlo daaih, ninh zanc ninh zoux hungh nyei bou. Ninh ganh zungv yiem jiex wuov norm deic-bung oc. Mv baac ninh jangx taux ninh die ninh maa mbuo, zinh ndaangc oc, duqv yiem jiex I^saa^laa^en deic-bung. Zinh ndaangc weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz, zuqc Tin-Hungh zorqv ninh mbuo daaih naaiv dingc zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei maaih buonc. Ninh benx wuov deix fu'jueiv ninh yaac maaih buonc hnangv nor. Hiuv duqv gorngv ninh mv baac hnangv nor ninh oix zuqc zoux nyungc nyei. Ninh mv zeiz gorngv duqv daaih njien-youh nyei yiem hungh weic ninh nyei maengc sung nyei gaux aqv, mv zeiz. Ninh hnyouv cau fiem taux ninh nyei fingx mienh. Weic naaiv mbuo yiem naaiv zoux haaix nyungc mbuo lorz qangx mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Weic zuqc mbuo maaih buonc ndaam-dorng taux ninh mbuo, weic zuqc mbuo cau fiem taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo benx mbuo nyei fingx mienh. Baulo ninh ganh gorngv oc, se gorngv ninh haih zoux haaix nyungc oc, bun ninh haih zuqc daic, bun ninh nyei fingx mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh, ninh zungv laengz hnangv nor. Mv baac ninh hiuv duqv ninh mv haih hnangv nor. Weic naaiv ninh daaih gorngv mv gunv haaix norm dorngx, haaix norm dorngx, ndongc haaix go, ndongc haaix baac domh mienh mv gaengh zunh jiex kuv fienx, ninh oix mingh wuov mbuox taux mienh taux kuv fienx nyei jauv. Ne^he^mi naaic ninh hnangv nor, ninh gorngv, Yie zoux waaic zoux orqv camv bun meih. Yie mbuo maiv ei jienv meih paaiv meih bun Mose nyei leiz-latc caux lingc caux leiz zoux. Ninh gorngv, Yie mbuo zoux dorngc meih nyei lingc, zoux dorngc meih nyei leiz. Daux gaux nor mbuo buatc nyei oc, jiez gorn ninh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Tin-Hungh se dongh lungh zaangc Diex, nyungc-nyungc ninh gunv jienv wuov dauh. Daux gaux naaiv ninh zieqv duqv gorngv oc, ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Maaih camv nyei oc, mbuo mv oix taux nyiemc zuiz naaic aqc duqv bun mbuo. Nyiemc zuiz naaic hungh hec nyei bun mbuo gorngv oc, mv baac aqc duqv bun mbuo zorqv mbuo nyei hmien nzuonx daaih hnangv nor zoux. Mbuo jangx jienv naaiv ninh zoux hungh nyei bou. Yiem hungh nyei nza'hmien naaic, hungh nyei bou naaic mv maaih hnoi jiex hmien haih mienv, hmien haih hmuangx, hmien haih nzauh. Yiem hungh nyei nza'hmien naaic, mouz laanh bou naaic zuqc njiec jienv yiem hnangv. Naaiv hnangv nor, dangh mbuo mangc taux ninh gorngv nyei, mbuo hiuv duqv oc. Lengc jeiv ninh zoux nyei gong naaic hnangv nor. Ninh gorngv leiz naaic, ninh gorngv naaic ninh se Tin-Hungh nyei bou. Mv gunv gorngv ninh zoux baamh mienh nyei hungh nyei bou, mv baac ninh gorngv ninh naaic zoux Tin-Hungh nyei bou, zoux gong yiem naaiv tengx dauh hungh hnangv. Ninh mv zeiz gorngv yie, mbuo zoux dorngc, mbuo zoux dorngc, ninh mv zeiz gorngv hnangv nor, mbuo zoux zuiz, mbuo zoux zuiz daaih zuqc buangh zuqc, mv zeiz hnangv nor. Ninh gorngv yie mbuo, mbuo, liemh ninh ganh funx jienv oc. Naaiv bun mbuo mangc taux ninh hnangv nor gorngv taux Ne^he^maa ninh tov Tin-Hungh tengx oc. Ninh gorngv ninh hiuv duqv ninh ganh mv haih, ninh zuqc tov Tin-Hungh tengx hnangv. Ninh gorngv, Tov Ziouv jangx jienv, ninh gorngv, jangx jienv meih paaiv meih nyei bou Mose nyei waac. Meih gorngv, Se gorngv meih ziepc zuoqv nyei gan yie, yie oix bun meih mbuo, meih mv ziepc zuoqv gan yie mbuo, yie oix bun mbuo nzaanx mingh benx maanc fingx mbu'ndongx. Se gorngv meih mbuo nzuonx daaih lorz yie, yaac ei jienv yie nyei leiz-latc zoux oc, maiv gunv meih mbuo yiem nzaanx mingh taux lungh gorn go jiex nyei dorngx, yie oix zorqv meih mbuo daaih gapv zunv yiem oc. Mbuo buatc nyei, 1940 nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh aengx gapv zunv yietc norm deic-bung oc, yietc norm fingx mienh heuc I^saa^laa^en Mienh. Ih zanc mbuo maaih qangx mbuo haih mingh mangc taux I^saa^laa^en Mienh hnangv nor oc. Zinh ndaangc mbuo buatc ninh mbuo nzaanx duqv ziex cin hnyangx oc, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ih zanc ninh mbuo aengx gapv zunv daaih benx norm deic-bung. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux yiem naaiv ziex yiemc Ging-Sou oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo duqv Tin-Hungh fuqv, Tin-Hungh goux jienv mbuo. Mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh bun mbuo faatv nzaanx nzengc. Cuotv daaih I^saa^laa^en nyei maengc naaic hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi ninh tov Tin-Hungh, ninh gorngv, Ziouv aah! Ninh gorngv, Tov meih jangx. Ninh gorngv Tin-Hungh la'kuqv mv zeiz oc. Maaih deix mienh wuov laaic duqv Tin-Hungh la'kuqv mingh, tov meih Tin-Hungh jangx jienv mv zeiz lorqc. Ninh gorngv, Ziouv aah! Yie hiuv duqv gorngv meih hnangv nor gorngv liuz bun yie haih zoux ei jienv naaiv. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo ganh mv muangx meih liuz ninh mbuo zuqc dingc zuiz bun nzaanx. Mv baac ih zanc ninh mbuo muangx meih nyei waac, ninh mbuo gengh nyiemc zuiz, ninh mbuo daaih daux gaux tov meih bun ninh mbuo gapv zunv, aengx bun ninh mbuo nzuonx daaih yiem. Ninh ganh mv haih zoux lorqc, mv baac Tin-Hungh haih zoux nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Mv baac se gorngv I^saa^laa^en oc, zoux bou nyei mienh nzuonx daaih oc, mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Weic naaiv zorqv mbuo mangc taux mbuo doqc jienv Ne^he^mi Sou mingh nor, doqc jienv mingh wuov douc naaic mbuo buatc oc, ninh mbuo lorz buatc Tin-Hungh waac. Ziangh hnoi ziangh muonz doqc Ging-Sou oc, ninh mbuo mienh doqc Ging-Sou ninh mbuo ziangh hnoi ziangh muonz weic zuqc ninh mbuo ngorc taux Tin-Hungh waac. Ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh waac liuz ninh mbuo haiz taux Tin-Hungh waac weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv, ninh mbuo nyiemv duqv kouv gorqv bungx sin bungx qiex nyiemv. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo zieqv duqv gorngv weic zuqc ninh mbuo nyei die maac, ninh mbuo ong-gux oix zuqc mingh wuov zoux bou 70 hnyangx naaic, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc ninh mbuo nzuonx daaih ninh mbuo gengh oix muangx Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc ninh mbuo mv muangx liuz ninh zuqc kouv daaih naaiv, mv daan hoic zuqc ninh mbuo domh mienh, hoic zuqc ninh mbuo fu'jueiv, hoic zuqc ninh mbuo fun. Weic naaiv ninh mbuo nzuonx daaih muangx Tin-Hungh waac, ziangh hnoi ziangh muonz muangx mienh zunh Tin-Hungh kuv fienx. Mbuo doqc jienv Ne^he^mi Sou mingh mbuo buatc aqv. Weic naaiv ninh gorngv, mv deix mienh se zoux meih nyei bou. Ninh bun taux Tin-Hungh, ninh gorngv, mv duqv la'kuqv oc, mv deix naaiv zoux meih naamh nyouz, meih nyei bou. Ninh zoux meih nyei bou nyei mienh oc. Ninh gorngv taux gorngv, meih ganh nyei baeqc fingx, dongh meih longc meih nyei domh qaqv caux meih henv haic nyei buoz njoux cuotv daaih nyei mienh. Mv deix mienh naaiv zinh ndaangc meih yiem wuov I^yipv Deic-Bung zorqv cuotv daaih nyei mienh, meih goux jienv ninh mbuo nyei mienh, meih dorh ninh mbuo nyei mienh. Mv dungx la'kuqv oc, mv gunv ninh mbuo zoux ndongc naaiv dorngc meih mv baac mbuo meih aengx hnyouv ndaauv deix bun ninh mbuo. Ziouv aah! Tov meih baeng normh muangx yie, meih nyei bou. Ninh gorngv, ninh mv zeiz gorngv yie zoux hungh nyei jien, zoux yietc dauh domh jien. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh zoux nyei gong naaic, ninh gorngv nyei waac naaic, hungh dongh hlo jiex nyei hungh, yiem lungh ndiev hungh duqv haiz oc. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic, ninh zieqv duqv gorngv ninh naaic benx bou nyei mienh hnangv. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo benx Tin-Hungh nyei bou hnangv. Nyei daux gaux waac caux a'hneiv nyei taaih Tin-Hungh nyei mbuox. Mv daaih gorngv ninh ganh daux gaux, ninh gorngv ninh hiuv duqv ziex dauh mienh zungv daux gaux hnangv Ezra yaac tengx jienv daux gaux. Yiem wuov duqv nzuonx mingh wuov deix, dongh ninh mbuo maaih hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo yaac daux gaux. Mv daaih gorngv haiz ninh daux gaux waac, mv baac haiz dongh yietc zungv dongh wuov gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh wuov deix, dongh zoux ninh nyei bou wuov deix daux gaux nyei waac, dongh a'hneiv taaih Tin-Hungh mienh nyei daux gaux nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx ninh ih hnoi oc, bun ninh hnangv nor, bun ninh haih maaih qangx mingh caux wuov dauh hungh gorngv waac, liuz mbuox hungh gorngv ninh oix zuqc nzuonx mingh tengx ninh mbuo gomv laatc ceix laatc. Ninh daux gaux liuz oc, ninh zei jienv daux gaux liuz maaih ziex norm ziangh hoc jiex mingh aqv. Yiem naaiv Ging-Sou nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei bou hnangv nor tov liuz ziouc liemh zeih duqv nyei fai oc? Corc mbuo doqc mv yiemc Ging-Sou liuz nor, mbuo doqc liuz naaiv nor mbuo gorngv, Ov, ninh haaix zanc duqv oc? Liuz mbuo doqc da'nyeic zaang oc. Doqc da'nyeic zaang nor mbuo buatc oc, Tin-Hungh ninh gengh dau ninh daux gaux waac. The confirmation of his prayer. Dau ninh daux gaux waac oc. Ninh hnangv nor dau. Daux gaux baac zuqc duqv fai oc? Zei jienv baac duqv fai mv zeiz oc? Corc meih funx ninh mbuo nyei hnoi nor, ninh gorngv taux gorngv yiem naaiv, naaiv ninh yiem ninh daux gaux jiez gorn haiz taux fienx liuz, taux ninh, Tin-Hungh bun qangx ninh maaih qangx caux hungh gorngv waac oc, 4 hlaax nyieqc jiex mi'aqv. 4 hlaax nyieqc yiem ninh haiz liuz fienx, ninh daux gaux zei jienv nyei ziangh hoc mingh oc, liuz 4 hlaax nyieqc jiex liuz, ninh daux gaux tov Tin-Hungh 4 hlaax nyieqc jiex liuz, Tin-Hungh se daaih bun ninh maaih qangx yiem hungh nyei nza'hmien. Naaiv yiem Ne^he^me Sou oc, da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'betv yiemc oc. Mbuo buatc ninh hnangv nor gorngv taux ninh daux gaux tov, yaac ninh zoux jienv gong mingh nyei ziangh hoc, ninh daaih tengx hungh zoux jienv gong mingh, ninh tov jienv mingh nyei ziangh hoc. Liuz wuov zanc hnoi nor, ninh mv gunv yiem hungh nza'hmien, ninh oix zoux jienv njiec nyei oc. Yie gorngv mbuox mbuo, yiem wuov deic-bung naaic, se gorngv meih zoux hungh nyei gong yiem hungh nza'hmien meih mv njiec oc, meih zuqc daic mi'aqv. Hnangv nor lengc jeiv ninh gong naaic. Mv baac weic zuqc ninh nyei hnyouv mun hnyouv nzauh gorqv, ninh nyei hnyouv naaic mv haih tengx ninh nyei hmien, mv haih tengx ninh bingx ninh nyei hnyouv mi'aqv. Ninh nyei hmien mv haih tengx ninh bingx ninh hnyouv oc. Wuov nzunc hnoi nor maaih hnoi ninh zoux jienv gong nyei ziangh hoc oc, ninh nyei hmien mv haih tengx ninh bingx ninh nyei hnyouv, weic zuqc ninh nyei hnyouv nzauh, hnyouv cau fiem taux I^saa^laa^en Mienh, ninh nyei douh, ninh nyei ong-taaix-ngaeqv mbuo, dongh I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh nyei baeqc fingx, zuqc nyaiv, zuqc kouv, zuqc win-wangv jatv, zuqc win-wangv hoic nyei mienh. Wuov nzunc hnoi nor hungh taux wuov dauh maaih norm domh yinh, weic zuqc mbuo hiuv duqv maaih domh yinh weic zuqc hungh maac yiem jienv wuov nyei. Maaih norm domh yinh taux wuov daaih ninh yietc gau hnangv daaih hnangv yietc gau nor bouh hopv nyei ga'naaiv bun hungh. Ninh bouh jienv bun hungh liuz hungh zieqv duqv ninh nyei hmien naaic buatc mv hnangv yietc gau nor. Yietc gau ziex hnyangx tengx hungh zoux gong buatc ninh hmien njang nyei. Weic zuqc oc, Ne^he^maa ninh nzauh haic liuz, wuov nzunc hnoi naaiv benx da'yietv jiex nzunc ninh nyei hmien dongh mv njang oc, yiem hungh nyei nza'hmien. Hnangv yie gorngv nor, ninh nyei hmien mv njang weic zuqc ninh hnyouv nzauh, liuz ninh hmien mv haih tengx ninh bingx jienv ninh nyei hnyouv. Liuz benx da'yietv jiex nzunc ninh ganh gorngv, Ging-Sou yaac gorngv jienv ninh gorngv, yiem hungh diex nyei nza'hmien yie maiv maaih jiex hmien nzauh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, da'nyeic zaang mbuo mangc taux Ne^he^me Sou da'nyeic zaang oc, ninh mv maaih hmien nzauh weic zuqc hnyouv oc. Da'yietv zoux hungh diex mienh zoux nyei gong naaic maaih horpc zuqc a'hneiv. Naaiv hlo jiex dauh hungh diex nyei gong oc, maaih horpc zuqc a'hneiv weic zuqc meih duqv zoux longx jiex nyei gong. Da'nyeic nyungc oc, zorqv meih mv a'hneiv zoux meih zuqc daic, weic zuqc hungh laaic duqv gorngv meih mv a'hneiv zoux ninh nyei gong yiem ninh nza'hmien meih zuqc daic. Meih mv buangv hnyouv fu-sux hungh. Da'faam nyungc oc, se gorngv meih zoux bouh ga'naaiv nyanc nyei mienh oc, meih hmien njang, hungh haih laaic dorngc meih, laaic duqv gorngv meih haih doqc, weic zuqc meih nzauh jienv gorngv meih dorh ga'naaiv mingh haih doqc zuqc hungh nor, nor meih hmien njang zaqc zungv maaih zuqc dingc zuiz nor, hungh za'naaic mv naaic taux haaix nyungc mv nyanc meih ga'naaiv zaqc daix meih mi'aqv. Naaiv naaiv benx da'yietv jiex nzunc oc, hungh buatc taux ninh nyei hmien njang, weic zuqc ninh maaih nzauh. Hungh diex ziouc naaic gaax, Tin-Hungh koi nqoi ninh daux gaux waac hnangv nor. Hungh diex gau naaic mv zuqc naaic taux ninh, daix ninh duqv mi'aqv. Weic zuqc meih hmien mv njang yiem yie nza'hmien bouh ga'naaiv bun yie nyanc, meih hmien mv njang, meih mv a'hneiv zoux, meih daic mi'aqv. Mv daaih gorngv meih mv a'hneiv zoux deix baav meih dorh ga'naaiv daaih doqc yie nyei, meih daic mi'aqv. Wuov zuqc hnoi mv baac Tin-Hungh koi nqoi wuov dauh hungh nyei hnyouv daaih oc. Ninh daux gaux nyei waac hnangv nor, Tin-Hungh koi nqoi ninh hnyouv daaih liuz, hungh diex ziouc naaic gaax ninh. Hungh diex buatc ninh hmien hnangv nor liuz, yiem duqv hungh diex nza'hmien naaic ninh mv maaih jiex nzauh, mv baac hungh diex buatc ninh nzauh, hungh diex naaic gaax ninh, Meih nyei hmien weic haaix diuc ndongc naaic nzauh? Da'nyeic zaang mbuo buatc taux da'nyeic zaang da'nyeic yiemc hnangv nor, Meih nyei hmien weic haaix diuc ndongc naaic nzauh? Meih maiv zeiz butv baengc, maiv lamh mun saah? Butv baengc ninh mbuo maaih ndie longx jiex oc. Naaic hiuv duqv ninh mv zeiz butv baengc, mv baac buatc ninh hmien buatc hmuangx-hmuangx nyei, buatc ninh hmien nzauh haic. Meih mv zeiz butv baengc, mv maaih haaix nyungc daix meih hnyouv nzauh hnangv. Ninh gorngv hungh hnangv naaiv gorngv, yie gamh nziex haic. Ye^le^mi Sou ninh gorngv da'nyeic zaang, Ne^he^mi Sou ninh gorngv da'nyeic zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, yie gamh nziex haic. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, hmien hmuangx zuqc daic, hmien hmuangx laaic duqv dorh ndie daaih doqc hungh, hmien hmuangx laaic duqv mv maaih a'hneiv zoux hungh diex nyei bou. Ninh gamh nziex haic. Zoux hungh diex bou naaic zuqc zanc-zanc njien-youh jienv yiem. Mv gunv meih maaih haaix nyungc baac meih mv haih show meih nyei emotion. Meih mv haih zoux sic daaih gorngv meih, o, mv maaih a'hneiv. Zoux hungh diex bou naaic hnangv nor nyei, mv haih bun hungh buatc meih hmien hnangv nor mv njang. Mv baac mv nzunc naaiv, mv gunv ninh ndongc haaix oix zoux baac, 4 hlaax nyieqc ninh daux gaux, ninh nyei hnyouv nzauh taux, ninh hmien mv haih tengx ninh bingx aqv. Mv gunv hmien ndongc haaix oix zoux, nzuih ndongc haaix oix njiec oc, mv baac hnyouv daaih nzauh jienv, weic zuqc hnyouv nzauh daaih naaic hmien mv haih njang aqv. Weic naaiv gorngv ninh lengc jeiv bou mv deix ga'naaiv mingh naaic, hungh haih laaic ziex nyungc, ninh gamh nziex haic. Wuov nzunc hnoi nor ninh hnangv nor zoux oc. Ging-Sou gorngv ninh daux gaux dangh yiem ninh hnyouv. Ninh yiem ninh hnyouv ninh aengx daux gaux liuz oc, ninh fiev jienv ninh gorngv, ninh daux gaux liuz ninh gorngv oc, 4 hlaax nyieqc ninh zei jienv nyanc haaix nyungc oc, ninh zei jienv ninh dingh maaih qangx aengx nyanc nyei lorqc. Mv baac ninh zei jienv ninh yaac daux gaux, zei jienv yaac daux gaux liuz, mv nzunc hnoi 4 hlaax nyieqc jiex liuz ninh maaih qangx. Ninh hnangv nor gorngv, Ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv ninh horpc zuqc hnangv nor dau Tin-Hungh. Ninh gorngv, mv baac yie dau hungh diex, ninh gorngv, tov bun hungh diex ziangh duqv maanc fuix. Yie hnangv haaix nor maiv nzauh. Zaangc yie nyei ong-taaix nyei zingh benx zingh-huaang, zingh-laatc nyei gaengh yaac zuqc douz buov waaic nzengc. Hungh diex ziouc naaic yie, Meih oix tov haaix nyungc yie fai? Naaiv mv zeiz Tin-Hungh zoux nor, corc mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei fingx nyei nor, mv zeiz Tin-Hungh zoux naaic mv maaih hnangv nor. Naaiv naaic yiem naaiv daux gaux nyei waac liuz, yiem naaiv ninh gorngv nyei naaic benx mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo zuqc hiuv duqv hnangv naaic, hungh naaic mv naaic jiex ninh bou gorngv, Yie zuqc hnangv nor tengx meih zoux. Hungh naaic oix zoux haaix nyungc ninh paaiv yie wuov ginv lungh ndiev naaic hnangv nor. Ninh mbuo mangc meih, meih mv a'hneiv meih zungv daic. Meih bieqc naaic ninh mbuo mv a'hneiv meih zungv zuqc daic mi'aqv. Ninh fingx mienh hnangv nor. Mbuo jangx duqv nyei haah, hungh wuov hungh maac wuov, oix mingh caux hungh, ninh gorngv oix zuqc zei jienv. Weic zuqc hnangv nor, mv zei daaih mingh taux hungh mv heuc meih bieqc, hungh maac gaax yiem nyei dorngx oc, hungh diex mv heuc ninh bieqc, bieqc daaih taux daaih nyauv ninh nor zuqc daic mi'aqv. Naaiv naaic ninh Tin-Hungh zoux nyei gong naaic, ninh daux gaux, Tin-Hungh dau ninh daux gaux waac hnangv nor. Ninh dau ninh gorngv oc, da'yietv ninh dau naaic ninh zieqv leiz tongx nimc hungh nyei. Ninh gorngv ninh hnangv nor mv nzauh, weic zuqc hnangv nor ninh ong-taaix mbuo nyei dorngx oc gengh huaang nzengc mi'aqv. Naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv ninh nyei history nor, mbuo hiuv duqv ninh gorngv nyei waac naaic longx nyei oc. Hnangv nor weic zuqc haaix nyungc? M'dauh hungh naaic, m'dauh hungh naaic, ninh gunv nzengc Yu^ndaa Saengv nyei dorngx. Weic zuqc zinh ndaangc Mbaa^mbi^lon zorqv ninh mbuo oc, mborqv waaic ninh mbuo dorngx. Mv baac ih zanc mv fingx mienh oc, Persian nyei hungh aengx zorqv ninh mbuo daaih aengx gunv ninh mbuo oc. Ninh naaic gunv nzengc ninh mbuo ndau mingh. Se gorngv meih tov dauh hungh mingh zoux norm deic-bung nor, meih laaic duqv meih oix doix-dekc hungh. Ninh gorngv hnangv wuov nzunc hnoi ninh se gorngv waac longx, ninh gorngv naaic ninh mbuo yiem nyei dorngx naaic gengh waaic nzengc. Ninh nyei ong-taaix mbuo yiem nyei dorngx naaic gengh huaang nzengc, laatc naaic waaic nzengc, douz buov waaic nzengc. Ninh mv zeiz gorngv mbuox dauh hungh, meih gunv jienv yie mbuo deic-bung oc, naaic yie nyei ong-taaix ngaeqv mbuo yiem nyei dorngx hnangv nor zoux naaic fungc haaix yaauc? Yie nyei ong-taaix ngaeqv mbuo yiem naaic waaic nzengc, yie yiem ndongc naaiv longx nyei dorngx. Ninh mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv longx nyei mbuox hungh, ninh gorngv, ninh mv zeiz gorngv meih gunv jienv norm dorngx oc. Ninh gorngv dongh yie nyei ong-taaix ngaeqv yiem nyei dorngx naaic waaic haic. Weic naaiv yie nzauh haic, yie oix nzuonx mingh tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo dorngx. Ninh gorngv nyei leiz naaic hnangv nor nyei. Se gorngv meih buatc horpc zuqc nor, ninh gorngv wuov zuqc hungh naaic gaax, meih oix yie hnangv naaiv zoux aac? Hnangv yie gorngv nor, naaiv naaic mv zeiz Tin-Hungh zoux naaic, mv maaih dauh hungh hnangv nor naaic. Ninh gorngv yie oix nzuonx mingh tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo dorngx, zorc ninh mbuo laatc, tengx ninh mbuo. Corc mbuo hnamv taux pou-tong mienh hnamv zaaic oc, zoux haaix nyungc meih yiem naaiv hungh nyei weic zoux gong, oix mingh hnangv nor diev kouv weic meih nyei fingx mienh. Ninh gorngv se gorngv meih buatc horpc hnyouv nyei, yaac a'hneiv yie nyei zoux meih bou nor, tov meih bun yie mingh Yu^ndaa Deic-Bung taux zaangc yie nyei ong-taaix nyei zingh weic aengx siang-ceix jiex daaih. Mbuo hiuv duqv Ne^he^maa zoux gong ninh a'hneiv nyei oc. Weic zuqc mv a'hneiv naaic mv maaih dauh tengx ninh bouh deix ga'naaiv mingh bun ninh nyanc nyei. Mienh zouv nyei mienh zungv jienv oc, bouh ga'naaiv bun nyanc ga'jienv. Weic zuqc bouh ga'naaiv mingh naaic ninh mbuo buatc jienv hungh wuov zanc aqv, meih nitv jienv hungh nyei. Corc meih mv zingx nyei mienh, meih oix zoux doqc mienh nyei naaic, mv maaih baeng haih dangv duqv oc, weic zuqc meih bouh mingh cunv hungh nyei mienh naaic, ndongc naaic fatv haih hoic duqv hungh aqv oc. Maaih eix leiz gorngv mbuo buatc taux ninh nyei juoqc setv, buatc taux Ne^he^mi nyei juoqc setv benx haaix nzangc mienh, benx haaix nyungc mienh, benx zingx benx ziepc zuoqv nyei mienh oc. Mbuo buatc oc, ninh zoux naaic gengh horpc haic hungh nyei hnyouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux jiez gorn ninh nyei maengc zungv buatc, mbuo buatc nyei oc, ninh nyei maengc caux Tin-Hungh horpc, ninh nyei maengc caux mienh horpc. Mienh nyei sic guen taux ninh weic zuqc mienh maaih kouv naanc nyei jauv. Mbuo buatc taux ninh maengc naaic ganh nyungc nyei oc. Naaiv naaic daux gaux mienh nyei maengc naaic hnangv nor. Liuz mbuo buatc ninh daux gaux tov nyei jauv naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv tov weic ninh, tov weic ninh nyei fingx mienh. Wuov zuqc hnoi hungh diex caux ninh gorngv waac, mbuo buatc doqc jienv da'nyeic mingh nor, hungh diex naaic gaax ninh, aengx naaic joux waac ninh. Hungh diex zungv oix bun ninh mingh ndongc haaix lauh? Meih mingh ndongc haaix lauh? Naaiv gengh mv zeiz Tin-Hungh zoux naaic, mv haih hnangv nor yaac. Da'yietv oc, meih hnangv nor hmien njang meih zungv daic aqv. Mv baac hungh diex mv hnangv nor zoux. Liuz Tin-Hungh naaic gaax, hungh diex naaic gaax ninh, meih oix yie hnangv nor zoux. Ninh gorngv mbuox hungh diex, yie oix meih hnangv nor tengx yie. Ninh wuov zuqc hnoi hungh diex naaic gaax, hnangv nor meih oix mingh ndongc haaix lauh? Hungh diex nqoi eix bun ninh mingh oc, mbuo buatc nyei. Nqoi eix bun ninh mingh. Ninh mv daaih gorngv mbuox hungh diex, nqoi eix bun yie mingh hnangv. Ninh gorngv, tov meih fiev jienv sou bun yie dorh jienv mingh. Liuz nor wuov zuqc hnoi yie jiex jauv mienh mv hoic yie, bun deix ndiangx, bun deix ga'naaiv, bun deix mv deix mienh tengx nyungc tengx nyungc yie. Weic zuqc ninh mbuo deic-bung naaic jomc haic, zuqc jiex deix ndiangx-lomc bun mv deix mienh hnangv nor tengx yie hnangv nor zoux, bun mv deix mienh hnangv nor tengx ninh tov ziex nyungc nyei. Mbuo buatc nor ninh hnangv nor tov, jiez gorn ninh tov ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, bun ninh haih tov duqv wuov dauh hungh haih nqoi eix daaih, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix dau ninh daux gaux waac, bun ninh haih nzuonx mingh tengx fingx mienh, tengx ninh mbuo mienh. Tin-Hungh gengh dau jienv yietc mou yietc setv dongh ninh tov nyei. Naaiv naaic mv zeiz pou-tong mienh haih tov duqv hnangv nor, mv zeiz Tin-Hungh zoux gong naaic. Mv maaih hungh naaic gaax yie hnangv nor haih tengx haaix nyungc meih? Meih mingh ndongc haaix lauh? Meih hmien hnangv nor hmuangx zoux haaix nyungc? Mv baac Tin-Hungh oc, Weic zuqc ninh ndaangc biei hlaax nyieqc ninh zungv zei jienv daux gaux tov Tin-Hungh. Tin-Hungh dau ninh daux gaux waac. Ne^he^maa nyei daux gaux tov Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh gengh nqoi eix nyei bun hungh ei jienv ninh tov nyei. Corc mbuo doqc taux mv buonv sou mingh wuov doqc nor mbuo oc, mingh taux wuov tengx ninh mbuo ceix laatc, ceix ninh mbuo gaengh oc, maaih ziex nyungc win-wangv daaih doix-dekc, maaih ziex nyungc daaih hoic. Ninh mbuo zoux gorngv haih fu zoux, maaih deix mienh maaih bung buoz zoux jienv gong, maaih bung buoz nanv jienv cang, maaih deix zuov jienv oix zuqc mangc weic zuqc win-wangv zanc-zanc daaih ging borqc ninh mbuo nyei deic-bung. Win-wangv daaih gorngv jatv ninh mbuo, daaih hoic ninh mbuo, gox ninh mbuo, zoux ziex nyungc hoic ninh mbuo. Liuz ninh mbuo jiez gorn oc, maaih fingv jiex daaih nyei maengc, jiez gorn doqc Tin-Hungh, yiem ninh mbuo laangz, yiem ninh mbuo laatc. Ne^he^maa jiez gorn njaaux taux ninh mbuo, bun ninh mbuo taaih Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv ninh mbuo nyiemv zorqv meih doqc jienv mv buonv sou mingh mbuo buatc oc, jiez gorn naaic benx daux gaux nyei jauv, benx maaih caux Tin-Hungh jiu tong. Ninh nyei maengc naaiv buatc haih zoux duqv mingh wuov douc benx daux gaux nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ne^he^maa oc, ninh gorngv ninh weic Tin-Hungh ninh tov, ninh tov oc, nyungc-nyungc dongh ninh tov nyei hungh diex nqoi hnyouv weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong. Naaiv jienv nyei oc, ninh zieqv duqv ninh ganh mv haih zoux lorqc, mv baac Tin-Hungh haih zoux nyei. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, maaih ziex nyungc mbuo mv haih zoux oc. Mbuo haiz taux mienh nyei dieh norm dorngx, mbuo mv haih tengx taux norm-norm deic-bung oc, naaiv norm dorngx. Mv baac dongh mbuo haih zoux nyei, haih tengx deix wuov deix, mbuo zuqc guen taux mbuo. Mv zeiz gorngv mv guen taux mbuo, mv zuqc taux mbuo, mv zuqc guen, mv zeiz hnangv nor. Yiem mbuo ganh nyei laangz maaih ziex nyungc zuqc guen taux mbuo. Mienh hiuv duqv Tin-Hungh yaac guen taux mbuo. Weic zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Se gorngv mbuo sienx gorngv maaih deic nyuoqc nyei, mv sienx Yesu mienh mingh ndortv deic nyuoqc, hnangv nor mv guen taux mbuo. Mbuo oix buatc mbuo nyei mienh ndortv deic nyuoqc fai? Tin-Hungh gorngv ninh mv oix buatc haaix dauh ndortv deic nyuoqc, oix bun yietc zungv sienx kaux Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc hnangv nor buatc caux fih hnangv. Naaiv jienv yaac gorngv taux gorngv, Ne^he^maa, ninh gorngv ninh haiz ninh gorx-youz, haiz gorx-youz buangh zuqc sic. Mv gunv ninh ganh nyei maengc duqv longx nyei, ninh cau fiem taux wuov deix, wuov deix nyei sic guen duqv zuqc ninh, wuov deix nyei sic bun ninh zuqc nzauh, bun ninh zuqc nyiemv duqv kouv haic. Weic zuqc hnangv nor wuov deix naaic benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei mienh, benx ninh mbuo baeqc fingx nyei mienh. Zuqc win-wangv hoic, zuqc win-wangv jatv, zuqc mienh ging borqc, zuqc mienh mangc piex Tin-Hungh nyei mienh. Cau fiem taux naaic. Mv gunv gorngv ninh yiem jienv hungh dinc njien-youh nyei, mv baac wuov deix mienh yiem kouv, ninh cau fiem taux wuov deix. Ninh laengz siev jienv oc mingh tengx wuov deix. Weic naaiv ninh se daaih jiez gorn daux gaux oc. Ninh oix mingh ninh zuqc daux gaux tov bun ninh haih mingh duqv, weic zuqc zuqc longc hungh jaa nyei sou mingh taux. Mv daaih gorngv longc hungh jaa sou mingh taux hnangv, ninh yaac tov hungh, mv dauh hungh zuqc aengx tengx jienv ninh. Ninh nyiemv, ninh daux gaux, ninh zei oc, ninh tov Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh haih tengx nyungc-nyungc. Mbuo nyiemv, mbuo zei, mbuo daux gaux, mbuo tov Tin-Hungh nyei fai? Dongh mbuo qiemx zuqc mbuo mv haih zoux nyei, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haih zoux nyei. Mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh nzaanx nzengc weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Ninh tov Tin-Hungh aengx bun ninh mbuo haih gapv zunv daaih. Naaiv benx domh nyei tov oc, mv zeiz faix-fiuv nyei tov. Tin-Hungh dau Ne^he^maa nyei daux gaux waac oc, mv daan bun ninh tov nyei hnangv, mv baac bun ninh oc, mv dauh hungh bun ninh zoux domh jien, zoux governor. Mbuo doqc jienv mv buonv sou mingh nor, Ne^he^maa Sou naaiv mbuo doqc jienv mv buonv sou mingh naaic, nqa'haav ninh zoux governor yiem norm saengv. Liuz dongh daaih douc waac bun ninh wuov deix yaac zoux domh jien gunv deix mienh, weic zuqc ninh gunv baeqc fingx longx daaih, baeqc fingx duqv maaih longx nyei sic cuotv daaih yiem ninh mbuo mungv oc, yiem ninh deic-bung. Mbuo mv baac zuqc hnangv ninh nor zuotc taux Ne^he^maa nyei jauv oc, zoux zuotc taux ninh nyungc zeiv. Mbuo buatc taux mbuo gorx-youz oc, hnamv taux gorngv yiem dieh norm deic-bung haiz taux gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc kouv, ninh mbuo maaih zeqc naanc, maaih haaix nyungc dongh mbuo haih tengx deix, mbuo haih tengx, haih tengx deix jiez gorn da'yietv jiex nyungc mouz laanh mienh haih zoux se daux gaux. Daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx, bun mbuo haih tengx ninh mbuo, guen duqv zuqc mbuo, oix bun ninh mbuo nyei sic guen duqv zuqc mbuo nyei, bun mbuo maaih nzauh maaih cau fiem taux ninh mbuo. O, zuqc doqc mienh nyei dieh norm deic-bung zuqc wuonx loh. O, naaic mv zeiz mbuo deic-bung, mbuo deic-bung mv zuqc hoic, mbuo mv nzauh taux ninh mbuo, mv haiz taux liuz ziangx mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh yiem dieh norm deic-bung oc, yiem Africa deic-bung, yiem dieh norm deic-bung oc, sienx Tin-Hungh ziangh biauv ziangh biauv mienh zuqc mienh daix nzengc, zuqc janx-waaic daix nzengc. O, naaic yiem dieh norm dorngx go gorngv leih yie, go gorngv yie mv hiuv duqv, yie mv haiz taux, yie mv buatc, sueih binc fai, fai guen taux mbuo nyei. Mbuo nzauh, mbuo nyiemv, mbuo hnyouv mun taux naaic fai oc? Fai mbuo yiem jienv Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo duqv bungx nqoi, duqv njien-youh, mbuo mv nzauh taux mbuo Iu-Mienh yiem haaix norm dorngx baac. Maaih camv gorngv mv haiz jiex kuv fienx, maaih camv gorngv yiem hmuangx, maaih camv gorngv zuqc mienv nduov ninh mbuo mingh zaangc mienv. Mv baac mbuo mv guen taux ninh mbuo fai mbuo gorngv mbuo cau fiem taux ninh mbuo nyei, dongh mbuo haih zoux deix. Ne^he^mi tov oc, biei hlaax nyieqc daaih duqv. Mbuo maaih tov ndongc naaic lauh nyei fai oc? Nzunc baav mbuo tov yietc hlaax nyieqc fai yietc norm อาทิตย์ fai oc, yietc nzunc i nzunc nyei oc, fai buo nzunc nyei, mbuo gorngv tov daaih Tin-Hungh mv haiz lorqc, mbuo zungv jangx taux mi'aqv. Mv dauh mienh oc, ninh nyei nyungc zeiv bun mbuo mangc taux biei hlaax nyieqc ninh tov oc, daux gaux, zei jienv, nyiemv jienv, nzauh jienv, hnyouv mun jienv, Tov Tin-Hungh bun ninh maaih qangx. Hnoi-hnoi buatc hungh nyei mv baac mv maaih qangx gorngv taux mbuox hungh hnangv nor. Cuotv liuz Tin-Hungh koi nqoi gaengh bun ninh. 4 hlaax nyieqc jiex liuz ninh tov oc, liuz Ziouv se dau. Pou-tong oc, haaix gorngv pou-tong mbuo mienh nor mbuo mv hnangv nor tov. Weic naaiv oc, jienv nyei mbuo daux gaux naaic, caux Tin-Hungh tov naaic, tov lauh deix oc. Tov lauh deix, mv dungx namx hnyouv. Mv zeiz mbuo mv buatc liuz deix baav daaih ziangx fai mv zeiz oc. Mv zeiz gorngv mbuo ngorc ngorc deix fai mbuo gorngv mbuo gorngv camv deix Tin-Hungh gauh haiz mbuo mv zeiz lorqc. Mbuo mv zeiz gorngv paan mingh puoqv nzuonx, mv baac mbuo zuqc hnyouv ndaauv deix tov oc. Hnangv dauh mienh gorngv nor, zinh ndaangc mbuo doqc taux Yesu gorngv, maaih fangx ninh gorngv, mv dauh mienh naaic ninh mv gamh nziex Tin-Hungh yaac mv gamh nziex haaix dauh. Mv baac weic zuqc mv dauh sieqv dorn zanc-zanc daaih gorngv oc, ninh mv oix wuov dauh sieqv dorn daaih ngorc ninh, gorngv ninh, zoux ninh paaiv. Mv zeiz ninh zungv mv gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo ngorc Tin-Hungh liuz Tin-Hungh dau mbuo, mv zeiz lorqc. Mv baac mbuo zoux hnyouv ndaauv deix tov Tin-Hungh, dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv zeiz gorngv tov nzunc liuz daaih Tin-Hungh mv haiz, i nzunc Tin-Hungh mv haiz. Mv deix mienh naaiv yie mbuox ninh mbuo biaa nzunc, ninh mbuo mv daan hnangv, fai mbuox ninh mbuo ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, fai mv deix mienh naaiv ninh mbuo hnangv nor zoux mbu'ziex ziex nzunc. Mbuo zoux ndaauv deix oc, zoux lauh deix, dongh mbuo maaih qiex ziangh hoc mbuo gunv zoux jienv mingh. Zaaix dangh nziouv zanc yie jangx zuqc naaiv, yie mv haih la'kuqv naaic, yie maaih dauh janx-doic nor, ninh nyei auv nyei muoz-doic naaic zuqc janx wuonx jienv loh, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo zoux nyei zuiz mv benx dauh wuonx loh yietc seix mienh, wuonx taux daic. Mv baac ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo zoux zuiz nyei mienh oc, zuqc ziex nyungc hoic. Mv baac liuz ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo maengc duqv goiv yienc nzengc. Mbuo mingh taux mangc nor, haaix dauh dongh nqa'haav laai jiex dauh fioux dorngx naaic ninh mbuo i hmuangv. Mbuo hiuv duqv naaic weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh oc. Haaix zanc mbuo nyanc hnaangx baac mbuo mienh nzuonx nzengc, mbuo buatc ninh mbuo yiem nqa'haav nqaang naaic dongh deix aqv. Buatc ninh mbuo mienh zoux jienv buatc ninh mbuo nyanc beu bou ga'naaiv bieqc cuotv ninh mbuo dongh deix i hmuangv oc. Weic zuqc ninh mbuo zinh ndaangc naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo maengc liuz oc, ninh mbuo caux Tin-Hungh njoux bun ninh mbuo mv zuqc yiem loh. Ninh nyei muoz-doic oc, yiem loh yietc seix. Liuz mv baac ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo zanc-zanc mingh mangc ninh mbuo muoz-doic, mingh taux wuov mangc zeiz dorh norm m'zing mingh mangc zeiz lorqc, i norm m'zing mingh mangc zeiz, mv baac ninh mbuo mauv nor oix mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv. Mangc nor ninh mbuo hei gorngv taux Tin-Hungh jauv hnangv, mv dauh mienh zungv biaux mi'aqv. Ninh mbuo mingh nduov go baac mv gunv ndaaih haaix go, ninh mbuo suiv loh ndaaih haaix go, ninh mbuo mingh taux mangc naaic ninh biaux mi'aqv, mv muangx Tin-Hungh waac. Ninh mbuo daux gaux oc, daux gaux duqv ziex ziepc hnyangx, zoqc daaih 40 hnyangx deix dorngx oc. Liuz ninh gox aav lamh daic aqv. Gox aav lamh daic ninh bueix jienv wuov oc. Liuz nor bueix jienv wuov liuz ninh gorngv mingh mangc zungv maiv dauh gorngv taux Tin-Hungh jauv. Mv baac ninh bueix jienv wuov ninh daic aqv, butv baengc daaih daic aqv. Janx corc kaux jienv limc, maaih jienv ninh mbuo nyei janx-baeng zueiz jienv zuov jienv ninh. Liuz wuov zuqc hnoi nor maaih dauh yiem ninh coux-hlen mienh gorngv taux ninh mbuox Tin-Hungh jauv. Mienh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo doic gorngv, Ov, meih mbuo muoz-doic sienx Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo corc mv sienx oc. Naaic hnyouv ninh wuov ngaengc ga'sie maiv maaih haaix nyungc haih bun ninh sienx aqv. Naaic mienh yiem wuov daic yiem wuov houx morz zungv maiv dauh gorngv mbuox ninh Tin-Hungh jauv, maiv doic gorngv mbuox ninh, gorngv mbuox ninh ciouv gorx yiem loh mienh naaic. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo gorngv, Hnangv nor naaic meih hnangv naaiv hiuv duqv ninh sienx Tin-Hungh? Ninh gorngv, Ov, dauh mienh nyei maengc goiv yienc nzengc mi'aqv loh. Zinh ndaangc naaic maiv maaih haaix dauh taux gorngv Tin-Hungh jauv. Ih zanc naaic mienh tengx ninh zoux diex haaix nyungc ndie fai nurse mingh taux ninh wuov ga'hlen naaic, ninh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, haaix dauh taux buangh ninh gorngv Tin-Hungh jauv hnangv. Ih zih hnoi lauh hnangv daic mi'aqv oc. Yie gorngv leiz naaic mv zaih nyei daux gaux naaic ninh mbuo tov duqv ziex ziepc hnyangx oc. Naaic haaix zanc baac norm-norm buoqc zaangc naaic ninh mbuo fiev jienv tov jiu-baang mienh tengx ninh mbuo daux gaux weic ninh mbuo mv deix mienh. Zanc-zanc weic zuqc hnangv nor yie hnangv hiuv oc. Weic zuqc janx nyei fingx naaic ninh mbuo daux gaux naaic ninh mbuo fiev daaih an jienv sou liuz bun mienh taux daaih oc, liuz ninh mbuo doqc taux ninh mbuo daux gaux nyei waac. Liuz norm-norm buoqc zaangc yie buatc taux ninh mbuo gorngv tov ninh daux gaux weic ninh nyei mv dauh mienh, ninh yiem wuov loh hnangv nor hnangv nor, ninh nyei ziangh hoc aav lamh jiex, aav lamh taux, aav lamh taux hnangv nor. Ninh mbuo gorngv jienv ninh yiem loh nyei jauv hnangv nor naaic yie hiuv duqv weic zuqc ninh mbuo fiev jienv naaic. Liuz mv baac ninh nzuonx seix ninh sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo ndongc wuov a'hneiv mv fungc aqv. Mv zaih bun mbuo 4 hlaax nyieqc ninh daux gaux hnangv nor, mbuo tov ninh nyungc baav mbuo tov ndongc haaix lauh oc, bun mbuo mv duqv namx hnyouv caux Tin-Hungh gorngv waac naaic. Mv gunv nzunc baav mbuo gorngv lauh tov Tin-Hungh lauh oc, mv baac da'yietv oc, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo zuqc nyiemc mbuo zoux dorngc nyei jauv. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo ganh mv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv bun mbuo gorngv nyei waac, mv bun Tin-Hungh mv haiz taux mbuo nyei waac. Zoux mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie ganh zuiz-mienh hnangv. Yie hiuv duqv nyei hnoi-hnoi hnamv nyei, gorngv nyei, zoux nyei, mingh nyei, mangc nyei, maaih camv mv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Zaangc Diex, norm-norm ziangh hoc yie mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv, weic zuqc mienv nyei hungh se hnangv sienh nor, norm-norm ziangh hoc lorz qangx daaih ngaatc yie mbuo, dongh yie mbuo mv cau fiem nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo mv faix fim nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc yie mbuo laaic duqv gorngv yie mbuo duqv longx nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc yie mbuo zuqc ndorpc. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo mouz laanh mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, zoux Ziouv nyei bou, zoux Ziouv nyei mienh. Yie mbuo maaih hnyouv oix gan longx Ziouv, maaih hnyouv oix ziepc zuoqv gan longx Ziouv. Mv baac maaih ziangh hoc maaih ziex nyungc daaih nyau yie mbuo, maaih ziex nyungc daaih baeng yie mbuo, ziex nyungc daaih nduov yie mbuo, ziex nyungc daaih yuoqc yie mbuo. Mbuo yie mbuo gengh zanc-zanc ging jienv hnyouv, zanc-zanc ziangh yiem Ziouv nza'hmien, zanc-zanc daux gaux caux Ziouv gorngv waac, zanc-zanc doqc jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo se daaih hnangv zuqv jienv wuoqc ginc, mborqv jaax nyei wuoqc ginc, haih dangv duqv mienv nyei forng. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv Ziouv zanc-zanc haiz taux yie mbuo daux gaux nyei waac, weic zuqc yie mbuo hnamv taux yie mbuo ganh nyei maengc. Mv gunv gorngv yie mbuo nyei fu'jueiv hnangv haaix nor baac, se gorngv yie mbuo fu'jueiv heuc yie mbuo fai ni, caux yie mbuo gorngv waac fai ni, yie mbuo zuqc nduov siepv hungh hangh zaangc oix caux ninh mbuo gorngv waac, oix haiz ninh mbuo. Lengc jeiv dongh yie mbuo lauh deix mv duqv haiz ninh mbuo heuc daaih nyei mienh. Yie mbuo zungv maaih nyungc fiem-fingx, Ziouv, meih gauh maaih, weic zuqc meih nyei hnamv se dunh yunh, yie mbuo nyei hnamv zungv mv dunh yunh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mv hiuv duqv gorngv jiu-baang mienh yiem naaiv ninh mbuo qiemx zuqc nyei haaix nyungc, ninh mbuo tov caux Ziouv gorngv waac nyei se maaih haaix nyungc, ninh mbuo duqv caux Ziouv gorngv waac ndongc haaix lauh aqv. Mv baac yie hiuv duqv dingc gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh yiem yie mbuo hnyouv, yie mbuo maaih yietc nyungc hnyouv gorngv yie mbuo oix hiuv duqv Ziouv. Yie mbuo oix hnamv Ziouv, oix ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mouz laanh mienh oix sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Zaangc Diex, naaiv benx yie mbuo nyei mauv, benx yie mbuo mouz deic. Tov Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh haih hnangv nor, bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv za'eix zoux oc, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx gapv zunv yiem naaiv. Zaangc Diex, naaiv mv se mv zeiz bouc, lengc jeiv nyei hnoi, lengc jeiv nyei ziangh hoc, lengc jeiv nyei ih zanc naaiv yiem mv gitv lungh ndiev, bun yie mbuo haih hnangv nor, haih yiem norm deic-bung, yiem norm ziangh hoc, yiem norm mungv, yiem norm saengv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Meih en zingh yie mbuo gengh gorngv nzengc. Laengz zingh se mv gaux yietc dangh, mv baac yietc nyungc yie mbuo haih zoux daaih biux mengh yie mbuo laengz zingh Ziouv se yie mbuo haaix nor ziangh yie mbuo nyei maengc weic ei jienv Ziouv nyei waac. Se benx yietc nyungc mbiuv gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, yie mbuo yaac laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo oix baaux guon hnangv diuh nzung gorngv nor, taux ziangh hoc bun mbuo fingx qiex daaih hnangv ih ndorm mbuo haiz nyei, weic zuqc ninh maaih ninh nyei maengc za'gengh ei jienv Tin-Hungh zoux, Tin-Hungh muangx ninh nyei waac. Zuqc hnangv jangx mbuo doqc nor, zuqc Tin-Hungh caux jienv ninh yiem, liuz ninh gorngv nyei zungv, wuov dauh hungh haih nqoi hnyouv daaih tengx ninh. Mbuo haiz deix zungv bun mbuo jangx taux gorngv, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong se weic zuqc mbuo nyei maengc se hnangv nor ziangh, se hnangv nor. Nor mbuo baaux jienv, bun mbuo maaih qangx haih zaah mbuo ganh nyei hnyouv bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo maengc oc. Taux ziangh hoc bun mbuo fingx jiez daaih, zieqv duqv mbuo ganh haaix dauh yiem mbuo nyei hnyouv haaix dauh zoux Ziouv. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu, za'gengh maiv maaih haaix dauh maaih hnyouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Taux ziangh hoc buangv nzengc waaic nyei sic, nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh maiv dungx hnamv taux baamh gen nyei jauv. Zoux bun mbuo piatv tin-dorngh, setv mueiz maaih lamh gauh dorngx zuqc ndortv deic nyuoqc yietc liuz siouc kouv. Taux ziangh hoc bun yie zunc dingc hnyouv, fiou nzengc yie nyei ziangh maengc, yie laengz siev maengc zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc, yie yaac yietc liuz ganh meih longc nzengc yie hnyouv fu-sux meih Ziouv. Taux ziangh hoc bun yie zunc dingc hnyouv, fiou nzengc yie nyei ziangh maengc, yie laengz siev maengc zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc, yie yaac yietc liuz ganh meih longc nzengc yie hnyouv fu-sux meih Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.